Arkanor zobine Allar torfóttu hondilla gorí aró añáráre imtihán ókkol gorér. Ei imtihánor hálotore fura koume buzí no farer. Añáttu ekkán endilla hotá hoitó mone hoór. Yián honnán buli hoilé mor báiyain, aziya Mog bagiye só, Arkanor zobinor bútore endilla hodún hárkot gorér, ziyán niki añárar Arkanor musolmanor imanoré tuwoler, tuwol gorér hoilé maf zuk gorér, Allah taalaye gorér de. E Mog bagire hoto dhoilla tarár plan polisir mazé giyan ókkol di diyaró de asé, e añárar musolmanore uggúa tojuruba goillé hoó, imtihán gorér hoilé hoó. Ekkán hotá hoitó mone hoódde mor bái, yián hoddinor gurubor mazé hotá yián hoitó mone hoódde añáttu. Aziya tarík óilde 14 tarík Februari 2026 eriya. Noya bosóror dusára macór de asé 14 tarík. Toi ei hotá honnán buli hoilé mor báiyain, Mog bagiye ziín niki añárar maa boinottu loi 14 bosór, 18 bosór, 16 bosór fuaindóre Mog bagit goríbolla de asé tonkis gorér, tong gorér. Endilla yiánor mazé añárar musolman, Arkanor musolmanottú imanor jozbare hoddúr asé de yián. Ar Arkanor zobine de asé musolmanor, Arkanor zobinor Rohingya musolmanor imanore forikká gorí aró de asé Arkanor zobinore dito saádde yián fura koume añára siníyo no farir, zaníyo no farir mor báiyain. Aijja ekkán hotá hoitó mone hoódde Afganistanor mazé aijja, hé, te Afganistanore de asé azad gorí faijjé de no mor báiyain. Ze Afganistanor mazé ziyán niki serak accíl, imanor serak, imanor serak yiánore bilkúl nifai félaibolla buli aró fura duniyar takot foijjonto yían mazé estemal óiye. Toi yíanor serakor tole ziín niki imandar mumin banda accíl Allar, itarar imanore sai, itarar imanor de asé kirdarore sai aró Allah taala tarare modot goijjé mor báiyain. Same híndilla. Aijja Arkanor zobinor mazé estádolla ekkán hotá hoitó mone hoódde honnán hoilé, aziya Mog bagi aiyaró zodi añárar koumore zodi endilla endilla torchar ókkol gorí farer hén hoódde zagar mazé uggúa mumin mora to eéñte forer, loiza loiza Mog bagi ókkole mari féler, gaar mazé sinar mazé bum bañdí Mog bagire berai dóri duwá uggúa Mog zodi mari faittam buli Arkanor zobinottú Mog hodin acanokot endilla hoçé háñsi zaito goi de, iín tuwai dóra hoitam mor báiyain. Yián goré honikka asé? Yián goré yián nái de nái, aró uggúa sóiyi hókkor jamaat uiththé de. E jamaatoré honó ekkán faijja tíaye, e Arkanor zobinor uore sáñt diyaró añárar Moge endilla zalar, tuáñra kissú de asé, hoggúa hátiyaror juwan ókkol añárar farat aiyó, añára kissú Mog bagire muúntu juwab di. Eén hoiyaró e Arkanor zobinor mazé añárar Arkan Salvation Army commander ókkolore honikka accept gorédde asé, dhakedde asé, tolob gorédde asé? Nái. Tóile buzá zadde Arkanor zobinor mazé mumin sóccai endilla iman asé de musolman nái. Aijja musolman tákito buli e foñsa Mog iíne añáráre endilla hárkot iín gorí no faittó. Tuáñra thutthule añáráre de asé tong no goríyo, añára zedin tuáñrar mukabela goríyum, edin tuáñra Arkanor zobinot táki no faribá. Yián Arkanor zobin añárar. Hén hoiyóre zuab dede honó uggúa manúic asé? Nái. Kiyólla nái de, Arkanor zobinor uore sóccai imandar mumin banda nái de yiáno buzá zar hotá yiánor duara. Hétolla hoitó mor báiyain, one de asé ziyán hotá hoiyó, beci cúndor hotá hoiyó. E Arkanor zobinore, Arkanor zobine kintu añára talac gorér. Kintu Arkanor zobinor uore tóiya ziín niki manúic asé, ítarattú Arkanor zobinor honó zorurot. Aziya zettót Arkanor zobinottú becbák musolman zettór mazé tará dáfa felai faijjé, military bolloi, taráttu tará mone gorédde ki, añára ehón ziti giyói. Eén hoiyóre mor báiyain hárkot iín cúru gorí de. Arkanor Mog ziín asé, iín beci hótornak, zeherila, iín duniyar uore zinda raké de koum uddá no. Iín de asé dui fotiri koum. Zikká mouka faiyé, híkka mouka mouka théndi di nizor Nizor de asé ki, nizor de asé ekkán mufayedoré hásil goró. Itará óilde yían. Itará héndilla hoó. Esátolla Mogor sáñt diyaré zodi ehón, zehón ki Mogor sáñt diyaré zodi Mogor mazé tái farim buli hoó, erada goré de íte de asé gollot. Ar híte ar ehón din din íte nila no dibo. Kiyólla military ki no de. E Bormar zalem government ibáye Mogore ki no de. Iyattún dibar duniyar mazé ar kessú nai. Iyar baujud yó e Bormar government loi foijjonto tará ki goijjé de, beimani goijjé. Toi de héndilla hodún Mogore, de añárar koume de asé, héçe hodún to hodún tabbe uçí aró nizor koumoré zulum goré de ehóno. Añárar koum de asé, hoddúr de asé, begairot. Endilla munafek boni giyói de, endilla nalayek boni giyói de añárar koum. Zikká mouka ba ikká híyan no híyanor uore then di, koumor uore war gorí, koumor uore zafi fore. Etolla añárar nizor kirdaroré beci añára nuksanot félai di, mor báiyain, nuksan gorí félai. Nizor sóiyi kirdar ziyán asé, añárar imani kirdar, yíanoré mor báiyain, añár moto touba istigfar gorí añárattu yíanoré talac gorí aró nizor hók, nizor woton Arkanor zominor uore Islami e jhandaré rakí aró añára Islami ekkán dec banaibálla beggúne Allattú yó magi, nize yó kucíc gorí mor báiyain. Etolla hoódde e duniya yíanor mazé ehón añára faida, nizor moksod, nizor kada hudmuddari, nizor gán zodi issa zodi fura goittó sailé mor báiyain añára honódin añára honó kiyór kessú lon no faiyum. Óde óde de ziyót asé yíyot ocórminde zindigi añárattu de asé. Mogottú de asé, guda kereya gorí, guda kereya gorí de asé, tax Mogoré de asé, endilla 2, 4, 500 lak, 1000 lak, 10,000 lak de asé, thiañ ókkol Mogoré di diya de asé, dhak luwa foré de, kessú manúic táke, ar kessú de asé, WY r ham gorá foré. Toi iín zati, hín kaim rakíbolla buli nizor faidalla. Hín gorá foré de surotor uore añára, añárar ziín niki hókkor jomat asé, manúic iínoré de tará accept gorí no farer ítara. Ítara iínoré de asé, lakkán gorí no farer. Kiyólla iín, ítara hókkor jomatoré lakkán goillé tará dhak gor. Ziyán niki cók azu asé, yían hótom ói zaibói. Koumoré zulum gorí há de yían hótom ói zaibói. Zibá niki WY Mog buli aró de midiyaró tará hái farer, iín de hótom ói zaibói. Iínolla buli aró, iínor lalot ar de herosolla buli, e manúic iín, abadul abad zindigi bór añára Arkani boni aró, Arkanor woton Arkan buli hoi aró añára Rohingya buli hoi, tai to ziyán niki añára de ehón añárar mamela soler. Ziyán niki añárar hókkor jomate dawate tuli roiyé, hotá yíanoré honikka accept no gorér. Kiyólla? Yíanoré accept gorónor mazé ek nomboror mazé guná ar nizor uore aiyér. Yían ziyán niki añí ehón maza háir, maza yían añáttu suri zaibói goi. E iínolla buli mor báiyain, ehóno añárattu hár ekkúa Rohingya ki murubbi óti loi, lidar óti loi, elómdar óti loi, zedún manúic así añára, zar zar faida, zar zar de asé, lalos heros de asé, apnai aró nizor fura koumor hók adde, nizor wotonoré añára nizore nize borbad didde mor báiyain. Hétolla hoitó saidde, añáráre honikka honókkada goríbolla, héndilla ziyán niki añára Bangladecor uore tuhumot lager. Bangladecor uore tuhumot lager de yían agottú nizor gán bábi saá foribó mor bái. Bangladecor añáráre keda modot goittó saárir, kintu modot goróiya manúic iín de asé modot loi ane. Loi ane talac gorí sailé tará hín tuwai no fa manúic. Manúic iín de asé besa kina goré de hín loi hín tarár moddé fori zagói. Koumor loi besa kina goré de manúic iín zodi doiya, doiya ókkol zodi hók tuwai ar tuwaitó sailé manúic uún moddé fori zagói de, ziín beggún koumor besa kina goré de hín. Te hín loi dibolla de asé tará manúic tuwai no fa. Te híyanor uore taráttu honó keda mazé mozbut hísabe koumor hók tuinna de suinna lot no fare surot, lot no fare de surotor uore tará woktor uore añárar uore tará faida. Gurufar GM Latif membaran hozrot ókkolore salam ar haziri dua. Allah ye onorare more tamam duniyar musolmanore hefazot gorouk. Cukriya mor murubbi ókkol, mor Arkanor baf bái ókkol. De asé, nizor koumolla buli bába sinta gorí kessú hotábattá hoór, onora hotá fúnir. Cúkuriya mor báiye. Ó mor bái, onor clip gán ador gorí sibi diyón de mor bái. Ekkán hotá óilde ki hoi fare no bái, añára uitar itar duc adde kusuri di honó faida nai. GCC onora dañre tuar yián aññí nize loi ano. Hotá yián tu ano mor bái. Añár siyara kella cúndor no buli hoi zodi aññí zodi zindigi bór aina fusí fusí táki, aina híyane hono añáre, añár siyarare sáf gorí aní no faribó mor bái. Kintu añár siyara gán añáttu sáf gora foribó, añáttu ainar mazé añár siyarare cúndor dekítí. Yián buzí fara foribó de mor bái. Ehón GCC añáráre tuar, GCC añára nize loi ano. Hotá buzó no táiyo né onottú. Mor bái, ICJ r kuthor mazé Gambia iyé asé. Aijja 1947 or híyantu dóri cúru gorí 2026 foijjonto ere bútore zedukkún Rohingyar history, proof, sabut asé, ín beggún pec gorí diyé ICJ r kuthor mazé. Toi añárar hodún Rohingyar nosol, elomdar, ziín niki murubbi ókkol asé, ítara zar zar sáit teti tuar. Kintu fura koumolla ekkán ekmot, ek rastat aiyóre fura koumolla ekkán hók adde rastare apnai no farer. Honiki, honiki. Zattú zeddúr lawyer goríbar experience asé, híyan loi zar zar sáit teti tuar de mor bái. Fura koumolla honiki ek rastat aiyóre sáit tuar de héilla dahá no zar. Aññí one ar zonore kusuri diyaró honó faida no mor bái. One dekón né. Aijja Arakan Rohingya Salvation Army, zibá añárar bani, Allar hukum loi aró, zibá añárar Sheikh Abu Ammar Ataullah Jununi sáb, zibá beci mukhlisor sáñte liwajhillah Allar waste, fura koumor waste lamiyar ham goittó giyé de en uggwá maincór, ziín niki siyasotdar, lawyer, elomdar asé, ítara manúic ibáre maniya de yekinor mazé aní no farer. Yián wajah moksod ki hén hoilé mor bái? Heros adde lalos. Ere añárar zidún elomdar, lawyer ókkol asé, ítarattú lalsi asé de, azadir kúcbu, azadir keda niyamot, yiánor hásil goríbolla erada ki ótto nai. One mor hotágin buzí faron no zan. Aijja erada yián tákito, añára fura koum, moloi, mastor, muhaddes, engineer, lawyer, awam, public, beggúnore ek rastat uore aiyaró. Aijja Gambiyar fisótti tiyai. Gambiya hoddin beggún hók, añárare beci alguali ek saide rakiyaró, e fura Buddhist koum ibáye duniyattú añárare saf gorí tabahi borbadi gorí félaibolla saá de. Aijja yián fac fac óiyaré waza óiye de muúntu, fura duniyar muúntu, yián Gambiya hoddé yián hók, hén hoiyaré fura koum ekká dara honó dháte statement uddá tuli no farir. Yián kiyólla no farir de? Sirif nizor mufadolla, nizor lalos adde herosor loiyaró, nizor ekkeda, nizor bútore ekkeda nize hásil goríbo zodi yiánor tukobbori adde gurur loi. Añára honó uggwá activist hoi, activist de asé publicor samne cúñço óiyaró, norom óiyaró, buzdiyaró hotá. Zobinor bacindare tuar, kintu Arkanor zobinot táke de bacinda híbaye Arkanor zobinore talac no gorer, kintu yián dahá za no fai. Aijja só, aijja añára Arkanore, Arkane añárare zengori talac gorer, héndilla gori talac añára Arkanor gorir ni? Yián honnán loiyóre buzá zar engori mor bái. Añára dec bidecor mazé neeli giyé de manúic inor, híanoré ittar no sai. Ehón dhákotte saito saile, ziín niki manúic Arkanor zobinottú neelibólla buli hoi mojbur gorí, nizor garir hósor gín loito no di. Endilla gorí dhor lagai, mari félai, haçi félai, zalai félai, aró lorai di de hodún añára Rohingyar bacinda ehón Arkanottú neeli Bangladecor zobinor uore. Beci muktosor ekkán totte sára loi aró hok dinolla buli hoi aró añára erda gorí accílam de hé zagaganot aái aró ziín manúic ehón 6-7 bosór tiyari. Manúic iínottú de dubara zaibar erdagan dahá no sar tuáñr bái. Onora yián thar gorí faron no hoó zani. Yíanot lami aró ze zikká lain faiyé de rasta faiyé, yiánoré apnai aró híyan mazé bosoti goríbolla, híyanttú arek zagar mazé settle óibolla, yián báfa sinta gorí de bec bák maincóre dahá za de héndilla. Dase Arkanor zobin cánti accíl de woktór mazé maincé Arkanor zobinor ocántiré thar fai, ziín niki dec bidecor mazé dure dure zagat aiyóre settle ói giyói. Ar ehón hé manúic inor hotá yó hálot loi buzí fari de híyanor ador dorot taráttu forai giyói, furai giyói, forai giyói. Forai zonor baade ehón ódode mosibot. Zar zar gán tete wokto deha, thaim loi aró buk gorí farir. Aiyóre foóñsar gái, añárar fura koum zeçé zeçé zikká zikká así, héçe héçe. 20, 60 bosór, 70 bosór umoror mazé ze zeddúr mehénnot gorí hamai faijjé, yián asé ar. Ehón manúic